Ond nawr, mae'n nais iawn i weld y derwentydd yma. I ni'n nabod Jonathan wrth gwrs yn dda iawn. A Elin, sydd wedi cymryd drosodd wrth Delyth, athrawes Cymraeg nawr. Mae'n byw yn Belper. A gŵr Elin. Helo. A wrth gwrs, Saesneg neu Gymraeg? Saesneg, mae'n dysgu Saesneg yn dysgu Cymraeg. New Age Resolution. Am fawr Elin, gwair Jonathan, mae'n deall rhywfaint o Gymraeg, ond os ydyn ni'n siarad fel hyn, dim ond tymau bach yn gallu pipo lan. OK, so, draw i chi Jonathan, diolch yn fawr. Diolch am y gwahoddiad i ddod yma heno, thanks for the invitation to come. Mae gennym ni raglen bach o alawan a caneuon o'r Ynys Prydain, so rhywfaint o chwibdaeth o gwmpas yr Ynys Werdd, Lloegr a Chymru. Da ni ddim yn ymweld â Alban heno, yn anffodus, ond... Wel, pam ni? Wel, da ni ddim wedi trefnu alawan ar y cyd eto, tro nesaf. So we're going to have a bit of a quick musical tour around the British Isles with the exception of Scotland, because we haven't arranged any bit for Scotland. Mae Time a Tree. Mae tair alaw cyntaf o'r llaw O'Carolan, neu bai O'Carolan, oedd yn delynydd o'r 19th ganrif yn Iwerddon, an 18th century harpist and composer from Ireland, O'Carolan. Wedyn, yn ni'n gwneud Sir Gan a Miggledy Magledy, gyfarwydd i bawb. Wedyn, da ni'n mynd i ganu rhywbeth heb gyfeiliant. And sing something about a accompaniment which you'll all recognise when you hear it, I should think. Wedyn, mae yna dau waltz o traddodiad Morris, two waltzes from the Morris tradition, so alawan o Lloegr, two tunes from England. Ac wedyn, rai jigiau o Iwerddon. Gobeithio i fi bod dim cymeriadau am gael ni weld. Ti i ddechrau.
Alan y Plunkett, Lord Inchiquin and Shabag Shamor.